Assam CM mate Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon abangphu CM Doctor Tuliram Ronghang. Karbi Anglong along CM Doctor Tuliram Ronghang chodet pen alangli Karbi Anglong angkangpi along West East Karbi Anglong along development ko-ansi pale tangloma mate kachingthur avarsai ko-ansi pitangloma labangso aputhak rat ahongjai along kevanji aphansi nelitum All India 24x7 News ahin pen chesik chetang pon tanglo. Karbi Anglong along lake 26 a constituency do. Labangso 26 a constituency along ko-ansi kachingthur avarsai pitangloma la ahokpet rat atum phisar lapen phusar atum klardak kachiniji aphansi nelitum All India 24x7 pen kadokave Karbi Anglong West East pangrumpet pen kepaklangji aphansi nelitum chesik pon tanglo. Tangte nanglitum chonghong chepaningding ikchot tha. News Desk Report, All India 24x7 News.